Alhamdulillah wa syukurillah. Ucapan terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga malam ini kita sudah masuk nang mana ulama berbahagia. Ulama terdahulu itu berbahagia. Kenapa? Karena insya Allah mun kita panjang umur, isuk malam Selasa itu sudah masuk bulan Maulid. Bulannya kedatangan kekasih Allah, penghulu daripada Nabi, contoh syariat kita hidup untuk menuju jalan bahagia akhirat, yaitu bulan kedatangan Habibuna Sayyidina Muhammad. Bulan nang mana bulan itu sangat diagungakan karena Habibuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah pula malam ini kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah gerakakan hati kita. Allah beri bukti pertolongan daripada Allah sehingga kita malam ini dudukakan di sini dengan niat kita belajar atau menuntut ilmu sebagaimana perintah Allah nang disampaikan oleh Rasulullah, supaya nampak ketidaktahuan kita, nampaklah kelemahan kita, lalu kita disuruh belajar, disuruh menuntut ilmu, sampai-sampai diwajibakan hukumnya sebagai fardu ain. Sebenarnya itu ada rahasia di balik itu tersebut, supaya kita ini sadar bahwa kita ini lemah segala-galanya, kadada daya dan kadada beisi upaya, terlebih dalam hal pengetahuan. Makanya kita disuruh balajar. Dengan belajar supaya kita memaham jua akan hakikat ilmu, yang mana ilmu itu adalah bagian sifat daripada Allah, sebagaimana pelaku ilmu itu ialah Habibuna Sayyidina Muhammad. Lalu ilmu itu bisa jadi wasilah, salah satu jalan kita kepada ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila kita belajar, berarti kita murid lah. Bila kita menuntut, berarti kita urang nang belajar. Bila belajar, murid ngarannya. Karena guru nang sebenarnya itu Sayyidil Wujud, Sayyidul Imam, penghulu daripada Nabi. Beliaulah orang nang menjalankan ilmu, Habibuna Sayyidina Muhammad. Itu tujuan kita berataan. Jadi nang nyaman tu jadi murid lah, jadi murid. Amun handak jadi guru, bisa ai orang alim nang bahubung lawan Rasulullah nang mangangkat surang. Jadi murid nang bujurnya. Kita baumuran tatap jadi hamba, kita baumuran tatap jadi murid. Bila kada handak jadi murid, baarti kadada baisi guru. Bila baisi guru, baarti murid. Pahamlah? Bila handak jadi murid, baarti baisi guru. Bila kada handak jadi murid, baarti kada baisi guru. Mbah kada handak jadi murid, gurunya siapa? Jadi kadanya nyamanan lah. Kadanya nyaman pang manyandang. Alhamdulillah, Allah ijinakan pula supaya kita jangan lapas nih. Malam ini kita sama-sama belajar, berwasilah kepada guru nang pernah mengajar kita, nang melajari kita dengan dasar kitabnya ulama, seorang hujjatul Islam, hujjahnya Islam, Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, nang membawa kitab, silahkan pulang buka. Ini ulama membahasakan tentang kehidupan, maaturakan kaya apa jalannya hidup di masa ini. Kaya apa hidup di masa ini. Nang mana Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala melewati ulama dan daripada guru kita, sampailah khabar ini ke talinga kita, mudah-mudahan menjadi ilmu bahwa hidup di zaman ini samuaan itu sudah berpaling. Makanya minggu tadi sudah dikisahkan ada tiga ulama nang menyatakan kaya apa jalan menghadapi masa nang kita jalani saat ini nah. Karena masa nang kita jalani saat ini, hal nang sangat dilarang tu biasa. Bahkan penyakit nang paling parah itu biasa urang manggawi. Contoh, biasa aja, kadada apa-apa, rasanya tu biasa-biasa aja. Kaya fitnah, biasa aja. Kada takutan kada. Bahkan limbah manggawi itu rasanya tu biasa-biasa aja. Hasut, ya biasa aja. Kadada apa-apa, kadada beban kada. Harayan bila kada umpat bemaksiat rasanya tu salah banar rasanya. Bila kada umpat urang nih. Jadi hal hasut, fitnah, biasa. Kada apa-apa, kada dianggap. Enteng banar kaitu nah. Itu salah satu pertolongan Allah itu sudah lepas. Kenapa timbulnya itu tuh, kenapa sebenarnya? Karena ada penyakit. Penyakit di hati itu ada. Modal dasarnya apa? Iri. Limbah iri, dengki, katatuhukan, mahasut, supaya tambah parah lalu memfitnah. Biasa, kada apa-apa kada. Bangaran ada penyakit tu baguslah. Baguslah ada penyakit tu lah. Contoh tu ada penyakit bebisul di kepala aja, dibiarakan baguslah. Baguslah kira-kira ada penyakit tu dibiarakan baguslah. Sedangkan ini nih, penyakit ini parah banar. Nang mana ronsen aja kada kawa membaca. Lah, ronsennya aja kada kawa membaca, ronsen kada kawa membaca. Dokter mana aja kada kawa membacanya. Karena andakannya di dalam hati. Jadi kalau masih ada penyakit, buruk ke batis sepanggal atau kepala buruk ke sepanggal, masih nyaman maubatnya karena dokter tahu, kawa melihat, obatnya ada. Sedangkan ini dokter aja kada kawa. Kada kawa maubatinya. Kenapa? Penyakitnya kada kelihatan. Andakannya di dalam hati. Sedangkan orang sakit apa, penyakit tumor aja dalam jantung kada nyamanan lah. Tumor di hati aja kada nyaman. Ini penyakit parah pada tumor di dalam hati. Andakannya di dalam hati. Ya, penyakit hati. Nah, itu ada di akhir zaman atau zaman yang kita jalani saat ini. Biasa menganggap tuh biasa aja. Bila penyakit, pasti sakit. Nyaman lah orang menyandang penyakit. Mahabisi tahulah. Urang bisi penyakit tuh tahunya mahabisi. Mahabisi nang ada. Habis tahulah. Ngarannya ada penyakit. Mau Mengobatinya kada nang kawa kecuali dirinya seorang. Itu hal orang nang hidup di zaman saat ini biasa, menganggap itu biasa. Kada merasa salah, kada merasa berdosa, kada merasa berdosa ganal tu kada. Biasa menganggap. Menganggap nang penyakit hati nang kaitu tu nah. Biasa, kada ada aneh kada. Dan setelah kita melakukan pun rasa salah kada, supan pun kada. Itu tanda, tanda sudah zaman ini benar-benar sebagaimana ucapan ulama dahulu. Nang ulama dahulu takutan batamu zaman nang kaini, tahulah. Ya ini nih. Jadi nang mambawa kitab, silahkan pulang buka dasar kita nih. Nang kadua pulang, Al-Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, beliau menyampaikan hal nang kadua pulang tentang adanya hidup di zaman ini nah. Nang mengharuskan zaman ini, jar sidin, kita itu diharuskan memencilkan diri. Pahamlah memencilkan diri itu? Bajauh pada urang. Bajauh pada urang dari pergaulan dalam urusan handak baibadah ini ialah manusia itu dapat merusak hasil-hasil ibadah engkau jika engkau tidak mendapat penjagaan Allah, karena apa nang tampak dari manusia itu adalah ajakan ria dan berhias diri. Nang mambawa kitab, perhatiakan bujur-bujur. Lah, apa jar Imam Ghazali? Kita diharusakan saat ini nah, memencilkan diri itu jangan tapi bakumpulan dah. Lihat-lihat perkumpulan itu, lihat-lihat. Nang baik gin balum tentu benar lagi. Ini saat ini nyata perkumpulan banyak baik, itu pun belum tentu benar lagi. Saking bahayanya tuh saat ini nah. Nang zaman nang kita hidup saat ini tuh. Lihati bujur-bujur. Tujuannya apa, maksudnya apa, belum tentu benar lagi. Dari apa kita disuruh, dari pergaulan dalam urusan handak baibadah. Dalam handak baibadah, kita disuruh hati-hati dahulu. Di zaman ini beda pada zaman bahari. Baibadah di zaman ini nih lihat, dikira baibadah, nih lihat di kitab lah. Aku kada menambahi kada, kada mengurangi kada. Karena kita ini kada ada ilmunya. Orang bahari itu lebih segala-segalanya sudah. Jadi ujar Imam Ghazali, hati-hati ikam dalam hal baibadah aja. Bila ikam katuju handak baibadah, banyak jangan tapi bakumpul gin sudah. Dan dalam hal ibadah pun disuruh hati-hati, kaya apa? Bakumpul aja nih. Jika engkau tidak mendapat penjagaan Allah, bila ikam sampai lapas Allah kada menjaga ikam lagi, jar Imam Ghazali. Manusia itu dapat merusak hasil ibadah ikam. Ikam rencana handak baibadah baik-baik, tapi karena kawan ikam, ikam bisa jadi luput. Pahamlah? Lihat di situ. Nang kawan gasan ikam bagaul tu ja nah, bisa aja maulah ikam luput dalam tujuan ikam nang sebenarnya. Tujuan ikam tu nang sebenarnya handak baibadah karena Allah, bukan karena manusia, bukan karena apa-apa. Bisa aja luput. Jika engkau tidak mendapat penjagaan Allah, karena apa yang tampak dari manusia itu, ujar Imam Ghazali, bila ikam kurang-kurang dapat pertolongan Allah, karena, ujar Imam Ghazali, nang tampak lawan manusia saat ini, nang nampak lampak lawan manusia saat ini nih, jar Imam Ghazali lah, adalah ajakan ria nang banyak. Handak mambawa ikam supaya banyak dipuji urang, disanjung urang, dihormati urang. Ini Imam Ghazali nang mamadahakan dalam kitab Minhajul Abidin. Nah, dalam hal ibadah haja nah, jar Imam Ghazali, banyak ikam tatipu dalam hal baibadah, dalam hati tadi tujuannya bagus ai, sakalinya ada nang mambawai supaya ka jalan ria, pahamlah? Apa sambungannya di kitab tu nah, Pak? Nang bawa kitab. Dan bahias diri. Oh, mahias diri. Jadi baibadah tu gasan bahias diri. Bahias diri, tatipu ikam. Dalam hati tadi mandangar panderan nang tadahulu, setiap amas tu kuning. Limbah malihat kuning, umpat ai jua. Padahal setiap nang kuning balum tantu amas, pahamlah? Dalam hati tadi, ujar guru, amas tu kuning. Lalu baumpat ai lah, lalu mangacak ai jua, lalu baumpat. Kada tahunya setiap nang kuning tu balum tantu amas. Karena tapegang bilanya amas kuning. Oh, bila melihat kuning amas, bila melihat kuning amas, kada tahunya nang anggih kula larut. Kula bakas sakit parut larut. Wah, kuning nih amas nih, pakai mangacak. Karena pendapatnya napa? Bilanya amas jurang kuning. Nah, jadi sudah nang kuning tu amas am sudah. Nah, apa jar Imam Ghazali? Nang tampak dari manusia tu napa? Adalah ajakan ria nang banyak. Mambawa ikam napa? Supaya dipandang urang, dipandang urang nang selain Allah, dipandang selain daripada Allah, nang dipandang bukan karena Allah. Lihat di situ kitabnya. Dan kabanyakan bahias diri, diri nang dihias bahimat. Dihias bahimat, ujar Artum Ali tu lah. Ulama tadahulu tuh. Artum Ali, ulama Banjar bahari, ingatlah bahari. Ulama Banjar, Guru Artum Ali, harat sidin mamutar kisah bahari. Gasan mambawa dakwah urang nih. Ujar sidin, jangan ikam kira nang bakilau itu intan. Jangan ikam langsung mangacak, kalu-kalu kaca. Perhatiakan dulu bujur-bujur. Jangan ikam tapangaruh di pakaiannya. Imam Ghazali mengisahkan dahulu itu berarti akan datang, akan terjadi. Lalu urang bahias diri 2 jam di hadapan caramin aja, jar Habib napa, jar Habib Husin. 2 jam di hadapan caramin aja, mambujurakan bulang aja. Adakah potongannya aku nih ya, kalau tasalah nih sedikit-dikit, diulah potongannya tadi supaya penampilannya nampak bagus. Di kitabnya kaya itulah tulisannya lah ya. Bahias diri lah. Iyalah. Kalau ya aku menambahi. Nah, manusia saat ini mambawa mahias diri. Napa jar guru, almarhum guru, kayanya napa, sidin mambahasakan masalah napa, balomba aja dahulu. Dalam hal kebaikan aja bagus padahal lah, tapi tujuannya salah kaya apa. Lalu supaya nampak rianya tadi napa? Baulah 3 hari 3 malam balajar mamutar bulang aja. Supaya nampak kaya guru tadi. Nah, bapakaian ini, ini, ini. Urang bahari kada. Urang bahari kada. Kada kaitu kada. Karena di dalam hal ilmu, kita itu basambunyi bukan ada apa-apa nang disambunyiakan, memang kada ada nang disambunyiakan. Nah, kita bausaha banar lah supaya dikenal urang, dihormat urang, diagungakan urang, diangkat-angkat urang. Ingatkah kisah Khalid bin Walid, seorang panglima perang jar kitab. Haratan memimpin perang, didatangi oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Mundur, wahai Khalid bin Walid. Mundur, ikam kada usah jadi pemimpin panglima. Digantiakan oleh nang lain. Dipandir oleh Sayyidina Umar. Khalid bin Walid, jar Sayyidina Umar, aku menyuruh ikam mundur ni bukan apa-apa, sanak ai. Jaka ibarat bahasa Banjar ni lah. Aku dangar urang tu di mana-mana mamuji ikam sudah. Aku dangar ikam di mana-mana diagungakan urang. Di mana-mana disanjung urang ikam. Luar biasa ikam dipuji urang. Lalu ujar Sayyidina Umar, aku mandangar. Makanya ikam kusuruh bulik, supaya ikam jangan taagung hati karena disanjung urang banyak. Aku indah ikam tacabur, makanya ikam kusuruh bulik. Han, kaya apa itu? Ai, kita ni belajar kan, bila kadada pada Nabi, belajarlah lawan sahabat. Bila kadada lawan sahabat, belajar pulang lawan para tuturunannya tabiin, para ulama, apa nang digawinya. Di situ kalau kita belajar, nganjing kita murid. Nyaman banar. Tapi kadang-kadang hilang adab. Padahal adab itu di atas ilmu. Kayanya napa? Adab nang hilang. Hilang adab. Jadi jar kitab, bila ikam tidak mendapatakan penjagaan Allah Ta'ala pada zaman ini nih, karena apa nang tampak dari manusia saat ini adalah ajakan ria nang banyak. Ajakan ria dibawa supaya harat, nah, pada urang. Dibawa supaya nampak bagus pada urang. Ria kada? Dan berhias diri, berhias diri, penampilan nang ditampakakan. Penampilan nang ditampakakan, penampilan. Amun dilihat kita, penampilan kita di zaman ini nih lah, malaikat gin kalah. Kada usah manusia lagi, malaikat gin kalah. Oma, oma, iyalah. Bilang nang kaya nyiru jarang. Malaikat gin kalah. Jadi kadanya napa lagi pang. Saking handaknya lah, saking handaknya. Benar sekali ujar Syekh Yahya bin Mu'az. Al-Imam Yahya bin Mu'az ketika berkata, pandangan manusia itu adalah alasnya ria. Hati-hati. Bila kita berbuat sesuatu, ujar Syekh Yahya bin Mu'az, bila kita berbuat sesuatu, apa aja nang kita olah lah, apa aja kita perbuat nih, nang kita perbuat nih, apa aja, hati-hati. Tapi mencari pandangan manusia. Bila mencari pandangan manusia itu sudah alasnya ria, pahamlah, jar sidin. Sudah alasnya ria itu. Walaupun kada ria, tapi sudah alasnya. Jadi, beniat minta dilihat urang, minta diagungakan urang, minta dihormat urang, minta supaya orang tu kagum aja nih. Itu ujar Syekh Yahya bin Mu'az, sudah alasnya ria. Alasnya ria dah. Urang-urang nang baniat zuhud itu sebujurnya mengkhawatirakan diri sebujurnya. Mereka dari ria. Ini sehingga mereka meninggalkan pertemuan dengan manusia lain. Kenapa jadinya meninggalkan dengan manusia lain? Karena inya handak supaya mendapatakan zuhud atau napa, dirinya itu terhubung hanya lawan Allah, jangan ada halangan lain, pahamlah. Jadi ujar siapa? Syekh Yahya bin Muaz, bila urang tu beniat supaya bagus dalam pandangan urang. Di sinilah aku, jar sidin, makanya aku kada tapi ketuju handak mendatangi kumpulan nih. Mun kita kada kawa pang lah, masih lah. Handak ke pasar aja kira-kira, handak baju tilasan rasa supan ya lah. Ya lah, handak ke pasar aja nih. Oh, nya ada dalam hukum, ujar pulang nih. Kita disuruh bebersih-bersih. Memang an-nazafatu minal iman. Memberasihakan diri zahir batin itu iman. Tapi niat nang dimaksud. Niatnya karena manusia. Tampilnya nih supaya manusia. Itu sudah alasnya ria, pahamlah. Ria tu penyakit syirik. Ria itu digolongakan syirik. Coba aja kita handak, wah, amun tampil ka urang banyak tu jua kawa tu mainjam apa-apa nih ya lah, supaya kelihatan beda tadi. Ya kalo? Handak kaitu kena bahwa penyakit di hati kita ni masih ada lah. Baju aja kita ni sama, lain tu perasaan. Wah, sama itu rasa kada pas. Ya kalo tuh? Kan ria kita masih. Iyalah. Kita mencari supaya dilihat urang, kan supaya dilihat urang bagus tu jar hukum jua, supaya dipandang urang bagus ini bujur, tapi niatnya pang apa? Kadang-kadang supaya dipandang urang bagus tadi lah, jaka kawa lampu neon tadi andak di apa, di dalam, di apa, di atas muha, dibawa bejalan supaya kelihatan bacahaya. Nya ada kisah. Urang guring jar. Aku ja melihat lakiku tu bila guring bacahaya muhanya ikam. Sakalinya katahu behintip HP. Jadi guring kaya bacahaya ai jua. Jaka kawa lampu tu ya diandak di muha, di awak supaya kelihatan bacahaya. Supaya napa? Urang kagum. Han? Lihati di situlah. Ulama dahulu meninggalkan pergaulan, pertemuan dengan manusia lain dan meninggalkan saling berziarah. Ai, maka jar saling mengunjungi silaturahmi itu Nabi nang menyuruh. Urang bahari tahulah, saling mengunjungi, saling mendatangi itu urang bujur-bujur niat basilaturahmi. Wahini kada, bilanya bakumpul tu lain kisah, pahamlah. Lain sudah zamannya. Ini nang dikisahkan ni gasan zaman ini. Amun bahari tu bujur, Nabi manyuruh saling basilaturahmi, saling mendatangi, bujur gitu urang bahari niat basilaturahmi. Wahini lain bilanya kumpul. Nah, dituturkan bahwa Harim bin Hayyan berkata kepada Uwais Al-Qarni, siapa Uwais Al-Qarni? Seorang wali Allah nang namanya ditulis oleh Allah di Arasy. Semoga Allah menghormati keduanya. Ujar sidin, "Hai Uwais, hubungilah diriku dengan ziarah dan pertemuan." Uwais menyahut, "Aku telah menghubungi engkau dengan perkara nang lebih bermanfaat bagi engkau daripada ziarah dan pertemuan, yaitu doa dalam keadaan tersembunyi. Karena ziarah dan pertemuan itu kadang-kadang menimbulkan hiasan, pembicaraan, dan riya." Seorang Harim bin Hayyan bepander lawan Uwais, ya kisah hukum tadi. Nyawa, kita tuh maambil kadang-kadang hukum ni sepanggal ilmu ni. Wah, Itu kita kan saling beelang-elangan tu Nabi nang menyuruh. Kisah nih. Nabi Muhammad. Menyambat Nabi Rasulullah aja luput sudah ya lah. Napa surang tu kada tapi tahu jua. Disuruh, iih bujur, di zaman dahulu urang saling maelang baelangan tu nang dikisahkan ilmu, nang dikisahkan urang lalu nang dibahas napa agama, nang dibahas kisah-kisah nang baik. Disahut oleh Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni itu sampai-sampai Habibuna Sayyidina Muhammad kan waktunya beelang Nabi, itu Rasulullah lagi keluar. Setelah datang dikhabarakan oleh Sayyidah Fatimatuz Zahra, anak sidin, "Abah, tadi ada tamu beelang menunggu pian, ulun suruh menunggu pian, tapi inya kada kawa, inya bulik, inya ada janji lawan kuitannya. Kada boleh lawas." Ujar Nabi, "Handak tahukah berataan, bila batamu pulang lawan inya, minta doa lawan inya, itu Uwais nang ngarannya ditulis oleh Allah di aras." Nah, bapander lawan apa? Lawan Harim bin Hayyan nih. Apa jua Uwais? Zaman ini, wahai Harim ai, nya banyak urang tuh memutusakan silaturahmi jar. Tuh kada bersilaturahmi, urang kumpul inya kada datang, ujar pulang nih. Urang rami-rami di situ inya kada kumpul. Kehendak urang tuh di zaman ini tuh kada kumpulan, dudukan, iyalah. Nang dikisahakan tuh apa kada tahu kisahnya, tumatan kisah Jokowi sampai kisah Marengge. Kaitu kehendak urang di zaman ini. Dudukan, bila kada umpat-umpat, tuh jar, iyalah. Kada cocok lawan urang banyak, jar. Urang banyak wahini luput jua. Jadi biar aja luput lawan urang banyak, nang luput kada apa-apa. Apa-apakah jar, kada suah ini jar, kada suah ini. Ya itu telah, itu perkataan orang zaman ini, jangan heran. Apa jar Uwais Al-Qarni bersuara, ikam kada paham. Nang dimaksud memutusakan hubungan, nang kada datang ke urang banyak, nang kada mendatangi urang pergaulan urang banyak tu putuskah hubungan? Kada tentu, ujar Uwais Al-Qarni, lebih baik wayah itu hubungi, jalini dengan doa aja. Dengan doa. Pertemuan dengan doa. Amun bekumpulan kada mangaruan jua, baik doakan, mudahan inya bagus. Kita berdoa nih, wali jami'il muslimina wal muslimat, wa jiranina. Kita doakan nih, tetangga-tetangga kita mudahan bagus saja, mudahannya sehat aja deh. Ayo. Daripada betamuan mengumpul mengisahkan nang kada bagus. Kaiannya kena napa? Kumpul-kumpul mendatangi, kumpul-kumpul mendatangi. Nang dikisahakan niat rencana kada nang bujurnya. Apa jua Uwais Al-Qarni? Lihat di kitab itu. Daripada ziarah dan pertemuan, daripada kita mendatanginya, maelanginya, jar Uwais Al-Qarni, atau kita betamuan, betamuan, bekumpulan, dudukan, kena iyalah. Surang tu urang kampung nang dikisahakan nang kada karuan. Apa jar ulama? Wah, mengisahkan. Ujar seikung, ikam tahulah. Kenapa? Ujar seikung pulang. Anu, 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 iyalah, nang dikisahakan itu ngarannya kada suka, lalu bebangat ai jua. Ngaran kada suka. Uma kisah. Padahal napa? Malihat kada, mandangar kada, tahu kada, ya kisah tahu jua. Lihat di kitab itu. Daripada ziarah, jar Uwais Al-Qarni, dan pertemuan, lebih baik ikam adakan doa dalam keadaan tersembunyi. Itu ja lagi di zaman ini. Kada usah ngalih-ngalih. Bakumpulan, bakumpul-kumpulan kita manyatu, tapi nang digawi kada mangaruan. Apa kada bisa begaul, kada bisa mendatangi anu. Ini, ini. Urang tu memasyarakat pang ja sedikit. Sedikit aja lah, banyak kada. Supaya tahu jua ja gawian urang. Baapa tahu gawian urang mun kada mangaruan? Apa jar Uwais Al-Qarni? Lihat di kitab itu tuh. Karena ziarah dan pertemuan saat ini, pahamlah, mendatangi urang, dan batatamuan, bakakumpulan kena kita saat ini nih, kadang-kadang menimbulkan hiasan pembicaraan nang kada karuan dan menimbulkan ria aja. Paham lah? Timbul bapandir nang kada mangaruan aja, surang nang kada tahu jadi tabalik kada tahu, tambah kisah tahu. Mampitnah iya bila bakumpulan, mangisahakan urang iya, maadu domba iya, mahasut iya, apalagi jar kitab, dan ria. No, masing-masing bakumpulan tu mamadahkan dirinya pang nang paling baik dah. Mun aku ja kada pang, aku ni kada pang sombong ja, kada pang sombong, padahal baucap nang kada karuan dah. Kajadian bakumpulan han nang jadi ujar ulama nang kaitu akhir zaman apa hidup di zaman ini. Hidup di zaman ini kaitu. Ya sampai kan ada urang kan kisahnya ini kan Imam Harim ini bin Hayyan ini kan ahli jua nih. Maulah jar, kan Nabi nang manyuruh mengunjungi barang siapa mendatangi saudaranya, mengunjungi saudaranya, bujur itu bahari. Wahini napa? Coba elangi seikung, elangi nang seikung, elangi nang seikungnya, apa kisahnya? Awal bagus, pahumaan dulu dikisahakan. Anu dahulu, ujung-ujungnya napa? Luput jua kisahnya. Ria pulang dicari. Jadi batamuan ujung-ujungnya napa? Handak mambujurakan dirinya sorang aja limbah takumpul urang nang disalahakan. Padahal takumpul kada, tahu kada, urang nang dicariakan surang pambujurnya bila ini bila bakumpul. Kira-kira kita tu lah bakumpulan lah, adalah urang tu mengisahkan keburukan dirinya adalah? Adalah? Ujar seikung aku bujur, ujar seikungnya pembujurnya jua, ujar seikung pembujurnya jua, ujar seikungnya pembujurnya jua. Nang salah siapa? Ya nang dikisahakannya nang salah. Nih, itu nang luput. Itu sudah dikisahakan oleh ulama Uwais Al-Qarni di dalam kitab Minhajul Abidin nang malam ini kita belajar nah. Jadi biar aja jangan tapi ketuju dah. Lebih baik doa aja. Doa aja, mudahan ikam nyaman. Mudahan ikam sehat, mudahan ikam lakas bertaubat jua. Itu ulama manjelasakan. Nang tuang baca gin malam ini nih, itu nih salonnya aja paham lah. Mikrofonnya tuh di tangan ulama pengarang kitab ini. Ngan kita nih belajar paksa mandangarakan urang nang terdahulu. Ngan kita murid. Jadi ujar Uwais Al-Qarni, kadanya nang kaitu pang. Kalau bahari bujur aja, orang saling mengunjungi nang dibicarakan ini, dibicarakan ini, mengunjungi orang meninggal apa orang garing gin bahari uma ai. Bagus-bagus saja. Mengunjungi orang nang garing aja, orang bahari tah. Bahkan ada bacakan doa ini, ini, maelangi orang garing. Jadi wahini jangan maelangi orang sehat, maelangi orang garing aja bisa mematiakan nang garing. Padih telinga nang mendengar. Nang mendengar nih padih, orang sudah garing-garing, padih pulang mendengar. Kisah kada mangaruan. Nang garing tadi belum hati handak panjang umur, soalnya handap umur jadinya. Kan orang garing aja. Jadi ujar Uwais, di zaman ini apakah perlu nang kaya dahulu, nang meziarah, maelangi ke sini? Orang bahari bila baelang, baelang ke rumah kalo tah, maelangi ke rumah kalo. Jadi ampun rumah ni menyediakan jua kopi, teh dijarangakan. Kadang-kadang ada jua bahari tu dijarangakan apa, banyu berandam cabi, tipakan, macam-macam. Kalu-kalu nang baelang ni nyaman kada sakit parut jar. Nang dielangkan bagus-bagus, coba wahini. Kaitulah kisahnya lah. Kadada lagi. Jadi jar Uwais, doa aja gin dah. Itu aja jalannya. Nah, Al-Imam Sulaiman Al-Khawas pernah ditanya tatkala Ibrahim bin Adham datang ke kotanya, "Apakah engkau," Ujar Imam Sulaiman Al-Khawas, tidak perlu menemui Ibrahim. Ujar Sulaiman menjawab apa? Kan Imam Sulaiman ini datang ke kotanya nih, ke kota Nabi, apa, Ibrahim bin Adham. Lalu ditakunakan, apa kada perlukah maelanginya? Apa jar Imam Sulaiman menjawab? Sungguh, jika aku bertemu syaitan nang durhaka itu, lebih aku sukai daripada bertemu dengan Ibrahim. Lalu orang kebetulan hadir merasa tidak senang mendengar ucapan Sulaiman itu. Lalu Sulaiman berkata, aku khawatir apabila aku bertamu dengan Ibrahim bin Adham, aku berpura-pura baik demi inya. Kenapa jurang ikam datang ke kota sini, wahai Imam Sulaiman bin Khawas, Al-Khawas, maka kada bailang Ibrahim bin Adham? Apa jar Imam Sulaiman bin Adham bapander? Lebih baik aku bertemu syaitan daripada aku bertemu Ibrahim bin Adham. Takajutan urang. Hah, jurang? Jahat banar kah Ibrahim bin Adham ni? Terbaik setan kah Ibrahim bin Adham ni? Kadanya kaitu pang jar maksudku, jar Imam Sulaiman, kada. Kadanya kaitu pang. Nang ku maksud tu kadanya Ibrahim bin Adham itu apa, buruk pada setan, kada. Nang ku maksud itu, daripada aku betamu Ibrahim bin Adham, aku datang nih lah. Nah, ujar sidin, aku takutan lawan hatiku surang ni nah. Bapura-pura aku baik maelangi. Kan Ibrahim bin Adham kan seorang ulama besar. Ya lah. Ibrahim bin Adham kan ulama besar, nang dielangi guru ganal. Ibrahim bin Adham, guru ganal. Lalu aku bapura-pura, jar sidin, kisah alim jua tadi. Naik tu, astagfirullahaladzim, tasbih di tangan aja, iyalah. Muntung tu kumat kamit, berapa hafal napakah, kada tahu jua. Pura-pura aku, jar sidin, pura-pura aku sebagai orang baik. Pura-pura aku sebagai orang nang benar, pura-pura aku sebagai orang nang terhormat di hadapan ulama, peraya gin. Jar sidin, peraya. Bila aku batamu dengan Ibrahim, aku pura-pura baik demi inya. Indah aku tadi. Ibrahim bin Adham ini kalau sakit hati aku bilang, lalu aku pura-pura baik. Nah, pura-pura kada uyuh, pura-pura baik, ya lah. Pura-pura, pura-pura tu pang banyak nang kututupi tadi. Jar sidin. Tetapi kalau aku betamu setan, aku dapat menyingkirinya. Tapi bila aku betamu lawan setan, sidin, aku kawa menyingkirakannya. Amun nang ini aku bangat banar. Bailang guru, bailang ulama, jar sidin, pura-pura aku. Baku tajak jua. Guru bulang nang 2 kilan, kupasang bulang 4 kilan nih lah. Anggih guru 7 meter, kupasang 12 meter, pura-pura aku. Kada munafik lah aku, jar sidin. Pura-pura baik di wadah urang baik. Pura-pura aku urang nang suci di hadapan urang nang benar, di hadapan Allah. Ya, Pak. Indah aku, jar sidin. Baik aku betamu setan sekali, nyaman aku mendoakannya, apa, mengusir setannya. Handak kuusir, kata Ibrahim bin Adham, ketulahan aku. Itu maksudnya. Ah, pura-pura, iyalah. Jadi guru tadi istighfar sekali, astagfirullah. Ujar guru ini guru ganal jua sako, iyalah. Guru ganal jua sako, kadakah nini anak peguruanku bahari, jar guru. Hah? Jangan-jangan, jar guru, abahnya ni wali sako. Kada tahunya wala jua, iyalah. Ini Ibrahim bin Adham, Al-Imam Sulaiman, lihat di kitab. Kada boleh pura-pura. Kada boleh. Pura-pura tu kada boleh. Itulah zaman ini. Di hadapan tu ma ai, iyalah. Jaka kawan nang dalam parut gin dikeluarakan, baiknya minta ampun. Bagus banar di hadapan. Imbah di belakang hanyar bapaling surang kada bajauh sudah mangalibi. Huh, jar. Di hadapan tu ih haja pang. Kisah baik tadi. Kada tahunya nang didustainya dirinya sorang. Akhirnya apa? Rajaki handak datang didustai rajaki. Tahunya kok keramput di rajaki. Bukah rajaki. Sehat, kada tahunya sehat mangaramputi jua. Dikeramputinya oleh sehat, dikeramputinya oleh rejaki, dikeramputinya oleh bahagia. Dalam hati handak bahagia, kanya sakit nang datang. Han, karena nang dikeramputi gin surang jua. Waktu bahadapan, ih haja. Ih haja. Kenapa garang jua ikam baik di hadapan nang itu? Handak aku kada baik, ja kada nyaman. Ujar pulang. Nya kada nyaman tu pang hukumnya. Kada nyaman aku. Ini kita membahas masalah hati ini lah. Masalah hati dan perbuatan kita gasan mengukur diri kita. Jadi ujar apa? Ujar Imam Sulaiman Al-Khawas, nang wayah ini tuh kebanyakan pura-pura. Oh, kena. Amun aku, jar sidin, di hadapan Ibrahim bin Adham betamu kena, kan kada nyaman aku menampaikan asliku. Pasti aku kena kututup-tutupi banyak. Maulah aku menampaikan asliku. Lalu kututupi supaya niat bagus saja, niat ni bagus. Supaya Ibrahim bin Adham kada sakit hati kita kalau bagus kalau niat nih. Niatnya bagus. Halusnya tauhid lah. Niat bagus supaya Ibrahim bin Adham tu kada sakit hati melihat kelakuanku nih. Lalu aku tutupi, padahal menyembunyikan di hadapan siapa? Ibrahim bin Adham. Kawalah menyembunyikan di hadapan Allah. Lalu Imam Sulaiman berpendapat, lebih baik aku kada batamu Ibrahim bin Adham daripada aku menutupi nang kada baik di hadapan orang baik. Itu gitu orang. Han? Ambilan urang kaitu. Banyak, banyak pura-pura. Guruku, jar sidin, Asy-Syaikh Abu Bakar Al-Warraq pernah betamu dengan sebagian orang nang telah ma'rifat kepada Allah. Lalu saling mengingatkan dalam waktu nang lama. Kemudian mereka berdoa, apa, mereka berdoa, guru konon orang napa, orang nang arif itu berdoa. Di akhir bincang-bincang mereka, sudah itu berkatalah guruku kepada orang nang arif tersebut, "Aku kira tidak akan ada majelis nang lebih bisa diharapkan kebaikan melebihi majelis kita ini." Kenapa? Orang arif itu menyahut, "Kalau aku tidak begitu, tidak pernah aku duduk dalam suatu majelis di mana aku merasa lebih takut ketimbang majelisku ini. Bukankah engkau apa, sengaja membicarakan dan menampakkan ilmu-ilmu engkau di hadapanku, dan aku pun demikian. Jadi sebenarnya kita itu adalah melakukan riya." Ayo riya kaya apa halusnya. Jadi ujar guruku, jar sidin, besuara, kan waktu itu betamuan. Guruku ni, Asy-Syaikh Abu Bakar Al-Warraq ini betamu dengan sebagian orang nang telah marifat kepada Allah. Artinya kedatangan tamu nih, guruku tuh kedatangan tamu. Lalu tuntung bekisah-kisah masalah agama, lalu sama-sama antara guruku dan orang nang marifat kepada Allah tadi berdoa. Berdoa apa? Minta perlindungan kepada Allah. Lalu jar sidin, lah, guruku ni lalu bepander. Guruku ni, jar sidin, lalu bepander. "Aku kira," jar guruku, jar sidin, "majelis kita ni liwar baiknya. Karena kita kada membicarakan apa-apa. Ayo, kada mencari apa-apa nih padahal. Dan kita berdoa lawan Allah." Disahut oleh orang nang makrifat lawan Allah tadi, tamu tadi, "Aku rasa," jar sidin, apa? Kada. Kada. Aku, ujar orang makrifat tadi, kada pernah duduk di majelis nang riya saat ini. Kenapa? Menganggap bagus saja. Apalagi menganggap diri. Nah, kaitulah. Artinya apa? Nah, apa nang dicari di hadapan manusia? Kan rancak dikisahakan lah. Ini sama nih kisah nih. Sama kisah dalam kitab Manaqib Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Rancak dikisahkan lah. Ini sama nih. Karena manggawi, merasa kada nang digawi itu nang bagus-bagus saja, lalu merasa bagus. Jadi ujar nang makrifat kepada Allah nang hadir itu luput jua kita ini tahulah, ria jua. Halusnya lah. Apa jar umanya Imam Syafi'i rahimahullahu taala? Disuruhlah Imam Syafi'i rahimahullahu taala merantau menuntut ilmu. Itulah merantau menuntut ilmu. Pasan sidin, ikam jangan bulik dahulu amun kada alim. Ikam jangan bulik amun kada alim. Bapasan lawan anak Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Artinya, dalasan aku meninggal ka ikam mendangar, bila ikam belum alim, jangan bulik. Itu Imam Syafi'i nang waktu baguru lawan Imam Malik rahimahullahu taala. Lalu ada habar lawan uma Imam Syafi'i, artinya tumbur urang. Nah, ujar sidin, apa maka tumbur tu? Ujar urang, anak pian datang, anak pian datang, Imam Syafi'i datang, tu disambuti urang. Ujar sidin, kanapa Imam Syafi'i anakku bulik? Maka ujarku samalam, amun kada alim jangan bulik. Inya jar sudah alim. Inya sudah alim, ujarnya, alim sudah. Makanya bulik. Ujar sidin, suruh bajauh. Aku kada suka. Ujarku semalam bila kada alim jangan bulik. Kada, inya sudah alim. Ujar siapa? Inya alim sudah. Oh, ujar sidin, anakku merasa alim lalu bulik lah. Itu kada alim. Amun merasa alim, belum alim lagi. Karena merasa alim lalu bulik, itu kada alim, karena merasa. Merasa kaya apa? Merasa alim, merasalah. Maka kada merasa lagi. Nang tahunya bahwa diri seorang itu ahli maksiat. Sampai Rasulullah tu berdoa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Satu banyak. Rasulullah jua nang maajarakan, "Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Minta ampuni dari dosa nang ganal. Sampai ulama jua, ujar kita Abu Nawas, napa jar sidin di hari Jumat? "Ilahi lastu lil firdaus." Git sidin. Ayo. Minta ampuni dosa-dosa jua. Abu Nawas, kada sedikit ulama-ulama nang lain jua hanya mengakui dirinya sebagai urang nang badosa. Kaya apa lagi? Sayyidina Muaz kaya itu jua di hadapan Nabi, menangis, dikisahkan Nabi. Merasa banyak dosa. Bila tahu lawan dirinya banyak dosa, tahu kesalahan dirinya, lalu inya berusaha meminta ampun kepada Allah. Kalau memperbaiki kada kawa, pahamlah. Memperbaiki kada kawa, cuma urusan kita ini minta ampun kepada Allah, jangan mengulangi, berjanji pulang. Itu ja tugas kita. Kalau memperbaiki diri kita, kita kada kawa. Kita kada ada hebatnya, kada kawa. Kita memperbaikinya kada kawa. Cuma kita meminta ampun atas dosa dan kesalahan kita nang terdahulu, lalu kita kada handak mengulangi, menyasal pulang. Itu ja dituntut Allah. Kenal ngarannya lawan diri. Karena bila mengenal diri kita tu baik, berarti terkait ampun urang ngarannya. Ampun siapa? Ampun Allah. Jadi ujar sidin, halusnya tu lah. Han urang dahulu. Maka menangislah guruku, jar sidin, untuk beberapa lama menangis guruku, jar sidin. Dikisahakan bahwa salah masih nih. Kemudian pingsan. Guruku ni pingsan. Karena disampaiakan bahwa nang diperbuat ni ria. Ria ni syirik lah, golongan syirik. Ria ni golongan syirik. Syirik apa maksud syirik? Termasuk mengaku Tuhan. Syirik itu mengaku Tuhan, pahamlah. Sedangkan nang baik, nang benar, nang agung, nang mulia, nang terhormat itu hanya Allah. Setelah sadar, kembali beliau mengucapkan bait-bait syair. Lalu guruku tu limbah pingsan lalu membuat syair, jar sidin. Apa syair sidin? Ya wailata min mauqifin ma bih akhwafu min an ya'dilal hakim. Ubarizullaha bi'isyani wa laisa li min dunihi rahim. Ya Rabbi afwan minka an muznib asrafa illa annahu nadim. Yaqulu fil laili idza ma daja ahali zambi syataral alim. Apa ujar guruku, jar sidin? Lalu guruku tu limbah nang sadar itu, lalu guruku besyair. Apa jar guruku nang kaluar nih? Sungguh, jar guruku, aku ni celaka. Urang bahari beda lah, sama lah dengan wahini lah. Wahini bila sudah bebuat ria, sudah dihormati urang, terpuji, merasa dipuji, bangga, bujur. Urang bahari menangis. Urang bahari menangis sebujurnya. Apa jar sidin? Sungguh celakalah aku karena tempat berdiri nang tidak lebih mengkhawatirkan daripada jika hakim bertindak adil, aku selalu memusuhi Allah dengan mendurhakainya. Kita ria itu sebujurnya sudah memusuhi Allah. Kenapa? Menyaingi Allah Ta'ala. Padahal tidak ada yang mengasihiku tanpa seizin Allah. Wahai Allah, jar sidin, semoga berkenanlah Engkau memberi ampun kepada orang nang berdosa ini. Kaya apa? Kita bila sudah mampu berbuat ria, kita nih lah. Lalu nang kita cari itu minta puji, minta apa, terjadi sudah, oh, bangga kita. Terjadinya kaya apa yo? Kajadian handak mencari di hadapan manusia lalu mengumpuli. Makanya urang dahulu takutan, pahamlah. Takutan, urang telah bertindak melampaui batas, tetapi sekarang telah menyesal, nang mengucapkan ketika malam sudah menjadi gelap. Hati-hati. Hati-hati. Lah, hati-hati. Umur sudah tuha. Hati-hati. Umur sudah tuha. Rambut sudah tumbuh putih. Dunia ni sudah kadada lagi handak jaminan, dunia ni handak kadada lagi dah. Layau aja lagi dah. Hati-hati. Nabi sudah lawas meninggalkan kita, hanya syafaat sidin aja lagi nang menjaga, tahulah. Jauh sudah kadada lagi harapan ada nabi lagi berikut ini, kadada. Habis sudah, jauh sudah ditinggalkan nabi. Sidinlah akhirnya nabi. Nabi penutup pada nabi. Jauh, kadada lagi pertolongan, jauh dari harapan. Wali, pada wali, wali Allah sudah banyak bersembunyi. Kenapa? Allah sembunyikan. Ulama banyak disembunyikan Allah sudah. Dengan apa Allah menyembunyikan ulama di akhir ini, di zaman ini? Dengan fitnah. Dikurung, ditangkap, diselimuti dengan fitnah, supaya ulama itu apa? Jauh dari pujian. Itu cara aja Allah menyembunyikan kekasihnya. Kenapa ulama-ulama, orang nang benar, orang nang baik, orang nang saleh di sisi Allah, maka diselimut dengan fitnah. Kadang-kadang diambil di dunia, disembunyikan Allah ruhnya. Karena Allah sayang, supaya kadada lagi nang memujinya, akhirnya ulama tersebut selamat dari pujiannya urang dan manusia. Selamat dari pujian dunia, hanya ulama tersebut hanya cinta kepada Allah, bukan cinta kepada manusia nang memujinya. Pahamlah. Itu pahamnya. Makanya ulama tu berselimut fitnah di hidup di zaman ini. Ulama nang kada apa, ulama su, itu akan tampak kemuliaannya. Dijanjikan sudah ulama-ulama, sudah dikisahkan tentang akhir zaman. Disembunyikan lawan fitnah, disembunyikan lawan ini. Kenapa? Supaya jauh daripada ria, supaya jauh daripada pujian urang. Kenapa? Biarlah aku, jar Allah, nang memujinya. Biarlah aku, jar Allah, nang memuliakannya. Biarlah aku, jar Allah, nang maagungakannya. Kututup pandangan manusia supaya kada mulia di hadapan manusia. Timbullah nang karikil-karikil nang ujar Artum Ali 3000 sagarubak. Nyaman banar wahini. Nukar bulang, jubah ini-ini. Pasang jua ini tasbih di tangan. Coba lihat di pasar. Urang bajubah, babulang, bakaku Habib aja, banyak aja nang manyurung tangan. Bungulnya, iyalah. Di pasar kula, pasar itu wadah urang jual dan beli, pahamlah. Di mana terpengaruhnya nah? Karena terpengaruh jubahnya, bulangnya, pandirnya. Anak iya, salah aja kitab tadi. Nah, banyak menyurung tangan, minta bacakan nasib. Iyalah, bujurlah. Nang bajual ayat rajah aja di pasar banyak aja nang menukar. Maka pasar, pasar, wadah urang jual beli. Apa jar kitab tadi? Kada tatipu lawan apa? Panampilannya. Tatipu surang. Cuma jangan mendatanginya. Kada tatipu toh. Inya ujar urang bajual obat supaya urang ni hak apa menghormat hakun aja mendatangi kita ni ringan aja. Bila kita bajual rajah marajah itu jangan padahakan nang sengsara, pujii. Nah, pian ni amun panglihatan ulun di telapak tangan ni banyak nang kada katuju karena ilmu pian ni mulia pang. Alim pang pian ni sebujurnya, pian ni keturunan nabi, kayaknya Nabi Adam. Inilah. Oma nang datang tadi tu bilang, unggut-unggut tu pang. Hah, aku toh, iyalah. Nah, aku toh. Kada tahunya dibunguli urang. Wadah jual beli. Di mana tatipunya? Pengakuannya. Apa jar kitab tadi? Lawas lah tadi kita baca lah. Karena inya mengaku Habib di pasar, mengaku ulama, janggut dipanjangi, jabis dipanjangi sedikit ya lah. Ya, nang kada biasa punya istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, gitu terus sambat ya lah. Majurung alim ganal ini. Hilang kepintaran otak tadi bahwa itu pasar tuh kada terpakai lagi. Hilang akal sudah. Nah, melihat jubahnya, nah, jubah tuh kira minjam jua sako, nukar gin bisa bekredit jua, kada di online ya lah. Bulang pulang, hilanglah akal sehat kita berataan berpikir. Kenapa? Buktinya hakun aja menyurung ke tangan. Anu, ulun pang, Beb, iyalah. Kayapa nasib ulun ni? Oh, ikam ni nasib kena bagus banar ikam ni. Wah, ikam ni sebujurnya mulia. Taga urang banar menyambat ikam ni, oh, bangga sudah. Karena itu rumusnya urang bajual ubat. Amun dikisahakan ikam ni rancak manipu, ikam ni rancak kada membayar utang, ada depan urang datang lagi nya. Ada depan lagi datang. Inya ujar Badi, bahari Badi itu ada urang Lupak sini kalo. Jadi penjual obat, jangan disambati urang tuh, dipuji tarus. Kayapa caranya? Nya datang pulang wadah kita. Coba ada tamu tuh, wadah kita lah minta lihatakan nasib. Ikam ni kasihan aja pang, jar kita bejakat kada bisa, tubat nya datang lagi ke rumah. Coba padahakan, oma, ikam ni dasar bagus pana pahatian, urang nang hiri lawan ikam nang bebungulan, datang pulang nyatunya. Iyo, jual obat kaya itu. Di mana andakannya ya kita tetipu. Itulah zaman ini. Akal sehat ni nah. Makanya hati-hati kalau sampai Allah kada menolongi. Hati-hati, kita bisa tatipu di pasar. Orang bakaku Habib, orang bakaku guru ganal, matang tasbih di tangan. Ada aja nang menyurung minta lihatakan nasib, keadaan hidup, dijual sidin rajah. Untung-untung kada dipadahakannya rambut Nabi. Nah, ada ini. Ini kada nang habar berita kada. Nah, membawakan rambut Nabi dua jarian ada sako, dipadahakan rambut Nabi 2 juta ajanya. Di mana rambut Nabi sampai ke udah kita sini dijual di pasar-pasar? Kenapa jadi hakun? Akal sehat kita dibungulakan oleh Allah. Kenapa? Membabungulan. Katuju jadi orang bungul, iyalah. Jar guru Bakri, orang bungul dipelihara. Urang jangan tapi digaduh, jar Guru Bakri bungul tu. Jangan tapi digaduh. Lakasi dihindari. Hakunnya pang dibunguli. Rambut Rasulullah sabuting aja, negara mana gin sanggup melelangnya sudah maambilnya. Karena kemuliaan Nabi ini dibawa ke kampung kita. Bejual rambut Nabi ujarnya. Yakin aku rambut umanya. Udah ke rambut bininya, nah, hartan guring ditataknya. Bebila ada rambut Nabi sampai ke kampung-kampung kita sini. Ya Allah, jangankan menyimpan rambut Nabi, kalacak Nabi aja mulia. Bakas Nabi lewat aja diagungakan. Pohon bakas Nabi bersandar aja gin. Bakas Nabi bejajak aja menangis. Ditinggalakan Nabi. Napa? Kenapa itu maka terjadi? Akal sehat kita dibungulakan. Allah kada menolongi lagi. Yaitu tadi, melihat penampilan. Ujar kitab, inya penampilan itu wahini nang harat banar. Manusia katuju maandalakan penampilan, nang katuju melihat penampilan lalu tatipu jua. Oh, di pasar mikrofon sebuting, di tangan mic halus. Ya lah tah. Di pasar, bakaku Habib, bakaku guru ganal, janggut dipanjangnya sedikit, jabis diulah-ulahnya, bila kada tumbuh ditukarakan obat supaya tumbuh tadi. Supaya ada potongan Habib jua tadi, hantu jua ya lah. Ada habaib kada. Supaya ada potongan, ada dijulung urang nih. Bejual rajah, bejual apa-apa. Iya percaya. Harian guru menyampaiakan, ujar guru, ikam nang ini ja, ikam pingkut, nah sandal aja, nah sandalku nih bawa bulik. Ada ja manfaatnya. Jangankan sandal, sepenggal Quran dijulung guru, ya tak ada baca masih jua. Magin nang itu hakun aja percaya. Kenapa? Karena pertolongan Allah sudah luput. Tuh inya. Orang nang telah bertindak melampaui batas, ujar sidin, ujar guruku, ujar sidin, telah menyesal, nang mengucap ketika malam sudah menjadi gelap. Ah, dusaku, ujar sidin. Dusa nang ditutup oleh Allah nang Maha Tahu. Ini adalah keadaan zuhud dan riyadhah, mengejar nafsu. Dalam pertemuan mereka, lalu bagaimanakah keadaan orang nang cinta dunia dan penganggur atau ahli berbuat jelek dan bodoh? Ketahui bahwa, jar Imam Ghazali, zaman telah berada dalam kerusakan besar dan manusia berada dalam banyak bahaya. Hati-hatilah. Jaka ibaratnya warning, hati-hati sudah, wanti-wanti. Imam Ghazali jauh sebelum kita nih ada, sudah menyampaiakan nih, mahabarakan lawan kita nang saat ini nah. Apa jar sidin? Bahwa zaman ini telah berada dalam kerusakan ganal. Mun kada salah Habib Rizieq akhir-akhir ini ada jua bersuara. Saat ini jar Habib Rizieq bin Syihab, negara kita pang nang nyata sidin rusak dah. Ini nah, BBM belum turun, diperintah, handak disuruh pulang kita memakai napa, kompor listrik, LPG pulang handak dihapus. Nang itu belum habis lagi. Kenapa? Karena pemimpin kaya apa mengatur. Nah, lihat di situ. Zaman ini zaman kerusakan ganal. Dan manusia saat ini berada dalam banyak bahaya. Bahaya apa nang nyata? Bahaya iman. Nih sudah dikisahkan kitab ini, tahulah. Bahari ingatlah, Mongkosin, Mongotoi, Syair Ibarat. Kitab Syair Ibarat itu karangan, amun kada salah, karangan Syekh Abdurrahman Siddiq. Mun kada salah. Iyalah. Syair Ibarat itu mun kada salah karangan Syekh Abdurrahman Siddiq, mun kada salah. Tembilahan. Judulnya kitabnya itu Gambar Cap Timbangan. Urang bahari di kampung-kampung ini bisi kitab itu. Itu kitab syair. Urang bahari. Jadi bila kita lalu berjalan di kampung-kampung nih, inya membaca kitab itu di kampung-kampung nih, tetuhaan bahari. Kitabnya tuh gambarnya cap timbangan lah. Yang kusin. Cap timbangan. Itu mun kada salah pengarangnya Syekh Abdul Rahman Siddiq, syair ibarat. Itu menunjukkan syair ibarat tuh sama dibaca itu tentang handak kejadian. Ini sama kitab ini nah. Dikisahkan sudah ulama dahulu, dahulu sudah mengisahkan bahwa jar sidin, hati-hati. Ini dikisahkan zaman ini manusia banyak dalam bahaya. Bahaya apa? Bahaya fitnah. Kita banyak bakumpul disambat urang, badiam di rumah pun sambat urang. Salah lah. Kita susah, artinya kada bisi apa-apa lalu diberi Allah, kada mudah, kada rejaki lalu disambat urang. Banyak duit disambat urang jua. Kita sehat disambat urang, sakit pun disambat urang. Tuh garing tuh jar. Kajadian anu tuh, katulahan lawan aku saku, katulahan lawan inya jarnya. Limbahnya sehat, sehat ai jar. Mbah makan anu pang, ujar hereng muntung menyambat. Ada urang kada sing makanan, lapar, kejadian, ujarnya lah. Pengoler. Kejadian cakah lawan aku, makanya susah hidupnya. Ketulahan lawan aku saku. Ketulahan lawan inya jarnya. Limbahnya urang nyaman, mengaji pesugihan saku. Setan lawan gundul-gundulnya saku kajinya jarnya lah. Jua sabu saku. Ada urang bungul, salah jua. Pintarnya salah jua. Kam tahu lah jadi pintar ngitu jar. Menyogok pulang. Nang mana nang bujur ya? Salah lah Imam Ghazali itu madahkan ribuan tahun nang lewat, ratusan tahun nang lewat, kita dalam keadaan bahaya. Kam tenang aja, baik-baik aja, guring aja nih, guring aja ya takana bahaya jua. Bahaya apa? Urang nang berbuat maksiat, kana jua surang. Guring aja disambat urang jua. Minimal apa? Liwar nyaringnya karuh ujar. Kada kawa guring aku. Ayo sambatnya jua. Tuh, jangan guring tuh jar. Guring aja, bangun ya disambatnya jua. Liwar lah dicontohakan oleh Al-Imam Luqman Al-Hakim. Siapa itu Luqman Al-Hakim? Nah, dikisahkan ulama nah. Hati-hatilah. Kaya apa kita menyelamatkan diri kita saat ini nah. Saat ini jar Imam Ghazali, kita banyak dalam bahaya. Hati-hati banar, terutama bahaya iman. Coba aja buktiakan, kita handak berbuat baik aja ngalih banar. Yalah. Mereka saat ini nih, liwar kitab inilah. Jauh dahulu sudah dikarang, dikatakan oleh ulama, dituangkannya di sebuah kitab, disampaiakan lawan kita, sampailah kabarnya ke wahini nih. Bujur-bujur gasan pedoman nih. Gasan patokan kita handak menyelamatakan diri. Tapi kada lepas dari pertolongan Allah. Napa jar sidin? Mereka menyibukkan engkau sampai engkau lupa beribadah kepada Allah, sehingga nyaris engkau tidak mendapatkan hasil ibadah sama sekali. Jadi wahini bahayanya di antaranya apa? Di antaranya nih, urang banyak maulah ikam sibuk sampai ikam lupa lawan janji ikam kepada Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan itu pun ibadah nang digawi di zaman ini pun tetap balasannya dunia jua. Ulama dahulu menyampaikan nih. Sehingga napa? Nyaris engkau tidak mendapatkan hasil ibadah sama sekali. Dalam ibadah aja kita dibawa urang supaya ibadah kita tuh rusak. Lihat di kitab tuh. Dalam beribadah aja saat ini nah, kekawalan tuh banyak membawa supaya ibadah kita tuh rusak. Kada usah belajar gen, ujar kakawanan. Di YouTube banyak aja jua. Menambah rusak kada? Ujar kakawanan, anu, baju harus samalah supaya penampilan kita bagus dilihat urang. Ujar kakawanan, suara nang kada tapi baik belakang, suara nang bagus di hadapan, kakaya aku nih. Nang potongan muha kadada potongan di belakang sedikit, nang muha tabagus potongan Habib jua sedikit, kakaya aku nih di muka gin. Jadi kakawalan aja wahini merusak, ujar Imam Ghazali, banyak dalam hal ibadah. Lihat di kitab bujur-bujur, lihat di kitab situ nah. Ulama nih menyampaikan. Marusak apa nang sudah engkau hasilakan, bagus padahal sudah bagus. Dapatnya ulih kakawalan, rusak jadinya. Makanya utamanya tadi napa? Dalam hal baibadah gin bakawan hati-hati banar. Kan kaya apa itu? Kemudian mereka merusak apa nang sudah engkau hasilakan, sehingga hampir-hampir tidak ada ibadah engkau nang selamat. Sampai-sampai ibadah kita nang kita gawi itu hampir-hampir kada nang selamatnya. Kakawanan, bakawan nih. Dalam hati tadi, kawan nih bujur ai. Di situ rancak kau tagur tuh. Memimpin tarekat tu ya kakawalan jua. Dalam hati tadi napa, baibadah, kada tahunya merusak. Kaitu tuh. Han, kaya apa? Tasalah lah, ulama nih manyampaiakan nah, dalam hal ibadah aja ikam bisa rusak gara-gara kakawalan. Supaya bagus dilihat urang, kada mancari nang benarnya. Pas gih kita nang niat baik tadi tu umpat jua surang. Wah, dalam hati tadi bagus memuji Nabi, kada tahunya napa, kawal nang mau bacabur. Menangis-nangis jua, melihat kawal menangis, menangis jua, supan aku jua kada menangis, kawal menangis nah, iyalah. Kisah nang takzim jua tadi. Kisahnya sampai-sampai handak kada nang selamatnya ibadah ikam gara-gara itu taumpat kakawalan nang membawa ikam ka jalan nang mencari pandangan lain selain pandangannya Allah. Karena itu engkau harus ujlah. Nih keputusannya. Kesimpulannya apa? Terus kaya apa kita mengambil kesimpulan? Ujar Imam Ghazali menyampaikan, ikam harus ujlah. Ikam pintar-pintar memisahkan diri ikam. Pintar-pintar. Jangan dilihat pina bagus, gabung. Lihat pina bagus, gabung. Kada tantu lagi, lihati dulu. Lihati dulu. Nih, kuncinya nih. Gasan saat ini nang dimaksud nang saat ini nih. Kaya apa caranya, wahai ulama, jaka ibarat nih, kami handak selamat. Ujar Imam Ghazali, ikam pintar-pintar, bila kada uzlah, bejauh ikam. Jauhi, jar, kada usah bagabung, jar sidin. Dan memancilkan diri dari manusia, serta senantiasa memohon perlindungan kepada Allah dari keburukan zaman ini dan orang-orang nang berada di zaman ini. Banyak-banyak memohon lawan Allah, mudah-mudahan Allah menolongi kita dari fitnah zaman nang saat ini, dan mudah-mudahan Allah memberi kita napa pertolongan, mampu kita bejauh. Inya bila kada kawa bepisah tu pahamlah. Inya bila bekumpul tarus lawan nang kada baik tu kada ditolong Allah. Urang nang ditolong Allah tu kawa inya bejauh, itu urang nang ditolong Allah. Nih nyata nah kada baik. Ngalih banar maninggalakan. Anu pang, aku tu akrab bakakawalan pang. Anu pang, kawanku hari-hari pang. Kawanku ini, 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 ini. Kada kawa kita bejauh. Itu tanda kita kada ditolong Allah. Bila kita sudah ditolong Allah, mampu kita menjauhinya, tu uzlah ngarannya. Bejauh, kita ditolong Allah ngarannya. Bila pina ngalih banar, anu pang tuhuk pang membantu aku. Tuhuk banar pang mangawali aku, tuhuk mendangani aku pang. Mendangani bapa garang? Mendangani akan memusuhi anu banar ai. Supaya sama lawan aku tadi, sekelompok lawan aku. Itu tandanya urang kada ditolong Allah. Bila kawa menghindar dari kelompok urang nang kada suka lawan kebaikan, kada suka lawan urang nang mencari kajian Allah, kawa kita bejauh, berarti kita ditolong Allah. Bilanya kada kawa, berarti napa? Tejarat oleh setan ngarannya. Tejarat ngarannya. Bila kawa kita memisahkan, ditolong Allah ngarannya. Napa jar ulama pulang? Jika ditanya, subhanallah, itu modal kita di zaman ini. Jadi kita kesimpulan diberi oleh Imam Ghazali jalannya. Pintar-pintar memisahkan diri. Bekal itu jah bekal gasan kita menjaga kita dengan anugerah dan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila kawa kita nih diberi Allah anugerah dan rahmat, lalu diberinya pertolongan, kawa tuh kita menghindar. Hati-hatilah dalam ibadah aja disuruh hati-hati kita. Bekawan dalam ibadah aja hati-hati. Kenapa? Umalah jahat banar ibadah. Bukan itu. Ini dikisahkan di zaman ini. Untuk zaman ini, pahamlah. Untuk zaman ini nah. Zaman nang saat ini nih, mau kurang-kurang hati-hati, bahaya tuh. Dalam ibadah aja sudah ria. Dalam ibadah aja disuruh penampilan nang ditampilakan. Jadi amun tasalah jua nih, nang mandangar nih marasa salah jua. Nang disampaiakan malam ini nih, nang tasalah tuh berarti Imam Ghazalinya. Kita mah belajar banar ai. Kita ni belajar lah urang dahulu. Ulama-ulama itu dari Rasulullah, inya handak menyelamatakan kita ini, tahulah. Handak menyelamatakan kita ini nah, nang hidup di zaman ini nah, nang bila bebuat salah tuh bangga aja. Makanya di zaman ini coba lihat, memfitnah urang biasa aja, menyambat urang biasa aja, berbuat salah biasa aja. Dalam hal berbuat baik, oh, kisahnya ini, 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 ini. Oh, kisah memuji Nabi, kisah bemakrifat, kisah batarekat, kisah bejikir jua. Apa garang nang dituju? Nang dicari apa garang? Oh, supaya dimuliakan ini, supaya aku ni memuji ini, ini. Cukupi syarat dulu. Tujuannya bujurkah kadakah? Bersihkah kadakah? Apa garang? Jadi kada usah dijawab. Jawab lawan hati masing-masing aja. Takunakan bujur-bujur. Takunakan. Bujurkah kadakah? Jadi hati-hati. Jangan kita melihat baik, nang baik tuh belum tentu benar. Kita lihat nang benar. Jadi itu aja dulu sampaiakan malam inilah. Mudah-mudahan ilmu nang kita dangarakan malam ini sama-sama, nang kita pelajari sama-sama, bujur-bujur menjadi manfaat. Arti manfaat itu menjadi bahan bimbingan gasan kita nih nah. Kita nang belajar nih. Dengan ilmu itu menjadi pembimbing gasan hidup kita, nang mana kita ini hidup di zaman ini nah. Di zaman nang ditakutani oleh urang-urang terdahulu. Zaman nang penuh dengan huru-hara, fitnah, dan musibah. Musibah iman, musibah apa-apa. Nih, hidup di zaman ini. Itu manfaat. Bermohon kita lawan Allah dengan ilmu itu, nang mana ilmu itu tiada lain daripada sifatnya Allah, Allah menolongi lawan kita, benar-benar menjadikan ilmu nang kita belajar malam ini menjadi bimbingan dan petunjuk gasan kita menyelamatkan diri kita dan keluarga kita, dan akhirnya menyelamatkan kedua orang tua kita. Mudah-mudahan guru kita jadi manfaat untuk menuju kebaikan sampai kita berjumpa dengan janji kita kepada Allah. Sakaratul maut, pintu akhir daripada perjalanan hidup kita di dunia. Karena kita diharap apa, hidup di zaman ini benar-benar kita harus minta pertolongan Allah berkat syafaat Habibuna Sayyidina Muhammad. Kita bermohon untuk selalu dibimbing Allah dan ditunjukkan oleh Allah sehingga kita menuju jalan selamat. Kada usah selamat di kubur, selamat kita di sakaratul maut aja dulu. Ingat, apa yang dipelajari malam ini, apa yang kita sama-sama belajar malam ini, jadikan bujur-bujur masuk di hati. Jangan bah bulik hilang. Babulik hilang. Jaga. Imam Ghazali sudah madahkan kita hidup saat ini bahaya. Kita dalam bahaya nih. Banyak bahayanya. Mudah-mudahan berkah guru kita, berkah syafaatnya Rasulullah, Allah memberi kita jalan. Mudah-mudahan Allah memberi kita pertolongan. Mudahan Allah memberi kita perlindungan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sehingga kita napa? Diselamatakan Allah sakaratul maut. Berharap kita dalam hal kebaikan. Lebih baik kita dijauhkan daripada kita berkumpul dalam kemudaratan. Lebih baik kita dipisahkan oleh Allah asal dapat ridha dan syafaat Nabi daripada kita berkumpul dan berjumpa tapi menjauhkan hati kita dan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Mudahan jadi ilmu nang bermanfaat, dipakai lah dipakai. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa sallim wa radiyallahu tabaraka ta'ala an sadatina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu maulana wa qurrata a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahabati wal qarabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalina. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.